geniu meda. E beni, si, e ita mi contat, tzia Annarita? Bonasera, gomai. Mi seu scambiau immoi immoi. Oi giai, eh! Gomai, fustei est sempri de grandu efetu. Mi parit una piciochedda. Deu ddu apu biu. Cumenti? Nc'est bessiu prus de un'ora po andai a circai a fostei. Deu fiu fintzas a immoi in butega e non est benniu. Nci nd'iat a bolli passièntzia. Biada innui at essi arresciu. E no ddu scit cumenti est gomai. Si stentat cun totus, brullat cun totus. E deu gei ddu sciu cument'est. Ehi, fiat stètiu madinu miu però, calimidda. Mama, no ddu potzu aferrai a su tzugu. Eia, oi no, no depiat essi bessiu, cun totu su chi nc'at de fai. Na, mi parit ca tengu tocat a su dotori. Oh, funt cincu e su postali arribat a is seti. E fai cussu contu sos atrus, mellus andai a Loddu che a Lonceddu. Sa cafetera posta dd'iat. E gei andu a controllai beni, no? E beni. E beni si, cumenti eis biu? E cussu femu aspetenda Poita fostei est su padrinu E poi no fessit de cussu de custas cosas si ndi sapit prus de nosu. Cicitu gei ddu connoscit, ca est cumenti un'ou torta tostau, non fait a ndi bogai supa. Gei m'at a costai nottesta a ddu fai sciacuai e scambiai. Oi oi. Oi ddu poneus alle strette, eh. Bisongiat chi ci pensit fostei. Bengiat ca ddi fatzu biri cumenti at cuncodrau sa cosa. E giustu, as lassau aberta sa porta, teniat rexoni, eh? De ora senza c'intrai, eh. E ddu scit, ma issa prima crocada in custu aposenteddu e poi at cumentzau iscola manna senza is librus, cartolarius, fabolarius, no sciat innui ddus ponni, ddi teniat fintzas spainaus in terra. Cuatru imbruncius apu giau candu intramu a su scuriu. E gei ndi sciu calincuna cosa deu. E insaras s'est cambiada a cambartella e deu e Cicitu si seus afrisciaus in custu aposenteddu tantu po nosu e nosus. Ma nc'est chi sa Donatedda teniat bregungia a passai in sa sala candu beniat calincuna cumpangia, poita fiat totu scarrovonau. E insaras eis abertu una porta a cudda parti e si cumprendit, si capiscit, studiantessa d'arto grado. E beni, gomai, ita narat sa genti? No, dognunu narat sa sua, Ddu scit cumenti funt is feminas. Deus mi ndi scampit de sa lingua de is feminas, eccetu de sa de fustei, eh. Andada tue donaias lingua custu mengianu? Eh, no sciu cantu bortas est begna a comperai cunserva. E dd'at a srebiri po dda fringociai in is murrus a sa filla. Ita nau, dd'at a isprata pagu sa 'ucca. Chi. Chi non fessi po non perdi sa clientela, nci bogau a totus a punteras de pei. A atru logu non ndi tenint custas tiantzinis de feminas de si ponni a chistionai chi non in butega mia. Beh, immoi deu andu a serrai sa butega e torru subitu, eh. No sigopai, prima chi arribit Cicitu, 'ollu sciri ite ddi at nau Bonaria sua, setza si. Sciri, est una femina invidiosa, petegula, eh. E ita at nau, fueddit. Insoma, at nau ca oi fintzas a is moentis si pigant una laurea. Depit sciri ca filla mia at fatu dex'annus de universidadi e chi no fessit chi depit oberri scola Ci fiat sighia a abarrai puru, poita is professoris ddi 'oliant tropu beni. Custu si nat a studiai. E s'arti dd'at imparada mellus chi no filla sua, chi nc'est abarrada sceti cuatr'annus, poita no podiant pagai prus. Maca sa mamma e maba peus sa filla. Sa mamma, prexadedda candu sa pipia fiat in iscola, ca iat bintu una mesu lassa. Ma ita c'intrat custu? Fiat praghera ca iat essi depiu nai deu candu Pinuccia nd'at bintu doxi de lassas in sa loteria chi ant fatu po Santu S'ignorantzia est cosa maba, eh! Giai ndi sciu calincuna cosa deu. Su chi mi dispraxit est ca tengiu su fillu chi tengiu. Fintzas a candu sa piciochedda fiat in iscola no scompariat tantu, ma immoi chi dda teneus professoressa, eh, ddi nesciat a tenni un'atru babbu. Ma chi torrau a nasci, si creit ca est berus ca mi nci ghetamu a morti tzrupa a su primu omini chi agatamu. Ah, est innoi toca. Ci seu giai de diora, fiu chistionendi cun gomai. Ina seu deu tzerriendi e sa butega aberta. Ma si podit sciri innui ti ses arresciu tui? Ma mi seu firmau cun Giuanni e cun Vissenti a chistionai, cos'e nudda. E ita ndi narant? E ita ndi narant? Su chi deu ddis pediu est chi s'atzent su tempus ddi 'ongu una bella scratzeddada e nci pongu unu pagu de paga. A ca ti scratzeddint sa conca, mi nd'at a importai a mei de su tempus, 'ollu sciri ita ndi narant de filla tua. Ita ndi sciu deu, immoi ita ti creis ca totus depint chistionai de filla tua? Si capisciat, un'avvenimentu aici importanti. E de ita iant a depi chistionai, nara·mi tui? Oi in bidda no c'est nascidroxu, no c'est modroxu. No est nascia, no est sutzèdia nisciun'atra disgràtzia, sceti custa. Toca, fai·mi su santu prexeri, bai a ti sciacuai sa faci e su tzrugu ca s'ora est incarrerendi e poi scambiadi sa roba, gei ti dd'apu preparada in s'aposentu. Ma cali s'aposentu? Sa bestimenta chi apu portau a spostai. Ellus, e s'urtima borta chi ti dda ses posta est stetiu propriu po su batiari de Pinuccia. Oi si depit bestiri in alta uniforme. Gei fiat un'afròddiu. E sciri cumenti m'at a stai ma biu cumenti mi seu ingrassau. Ma non est sciollòriu, t'at a stai sempri mellus de cussu croxu chi portas, chi mi paris unu moenti inseddau. Narami una cosa, is tassas, s'estratu. Ma poi de tassas no nc'est de pagai prus nudda, deu cuntentu. E po s'atru dinai de is atrus paperis nci at a pentzai issa. Ma ita totu ses atzarroddendi? 'Ollu nai. Tui abarras sempri a s'urtimu momentu a fai is cosas, custu est. Gopai, coràgiu, dai, nd'at fatu tantis de sacrifìtzius, eh! Ascurta, giustu giustu apu fatu, chi no mi aspettava un atru pagheddu, mi at tocau a bendi fintzas a sa camisa. Eh, oramai no dda depit bendi prus. Fostei est Il padre della professoressa Scraffi. Ma de Scraffi medas bortas sa cosa. Potzu immaginai cantu sacrifìtzius est fatu. E sacrifìtziu chi nachi mi nd'ap'essi pesau duas bortas prima 'e obresci Po mi dd'asciumbullai ca depia pigai su postali e cussu ap'antroxau su lettu. Ma poita mi ndi dopia pesai deu? Est stetiu fillu mascu, ma essendu femina depiast depiast essi tui a andai a nde dda scidai de su lettu. E gei nd'apu lassau e ita sa dì chi eu depiu bendi su livariu, prangixeddu mi seu fata, prangixeddu. Non fiais miga a cussu mundu, eh? Ascurti, gopai, donniunu cun su suu, eh? Lassaus a perdi. E chi no fessi de beni amarolla non dd'ia bèndiu, no, no. Ascurti, gopai, nosu non nci dda faiaus prus, e po fortuna ca si seus sarvaus sa domu, e de chi nosi iat tocau andai a dormiri in su sartu fintzas a acabai s'universidadi cun sa piciochedda. Però deu creu che a una dì o s'atra at a torrai a nosu, tanti Pinuccia no at aspetai meda a fai scolla e a incungiai dinai. Ma sceti cun cussu chi at a guadangiai faendi is ripetitzionis, ddis at a porri comporai dexi de livarius. Deu gei ddu sciu, eh, guadangiant cifras gastronomicas. Questa l'ho capita, mi fa proprio ridere. Una filla professoressa. Gei ddu creu deu. E miga est uno scherzo, dio bono. Ancora dd'ant ai fata. E ora 'e soli, poita custa noti at fatu pagu su mascu. Fiat callenti. Però non potzu cumprendi cumenti siat custa làmbara. Leura, Filomena, si zerriat Leura, depis imparai a ddu nai. Gopai, si narat Laura. Mancai si dda spendit. Sa laura est cumenti unu fogliu matricolari. Ah, e cun cussu podit andai a curiosi. Certu, dd'ant fatu su bulletu de acumpangiamentu. Issa est comenti si può dire in a piede libero. Comunque sempri si può dire in libertà provvisoria. Poita candu at a incumentzai a fai scola, Allora ci sarà la surveglianza speciale dei superiori. Eh, creu, primu tempus, eh. Balla papai, fustei de custas cosas nd'est a giornu propriu. Eh, dd'ap'essi morigau candu fio in serviziu. Dd'ant ai fatu de prangi is professoris candu at essi partia. Cun dex'annus nci ci fiat ingunis aintru. Su distaccamentu depit essi stetiu mera commoventi. Deu gei ndi sciu calincuna cosa, cumenti fiat sutzediu a imi candu mi fiu congedau. Ia lassau su servitziu col minimo della pensione po porri oberri una buteghedda po contu miu. Eh! Eh, 'osatrus iast essi depiu biri su prantu chi s'est fatu su maresciallu miu, maresciallo Candelotti, prima chi fiu partiu. Eh, at nau, ma proprio con le lambriche alla gola, eh. E così, babbuccia, te ne vai, vero? Eh. Come te non c'è nessuno. Totus boliant beni. È stato un pranto generale. Beh, ma lasciamo scorrere, eh. Nevralgia dei tempi passati. Deu ando a serrai sa botega, ma ce l'ho subito, eh. Con permesso, eh, con permesso. Vai in cucina, preni sa scivetta e s'acqua e sciacqua i beni. Ca ti devi cambiare, sa camisa in mutanda pure. Devo andare a passare sa visita. Arrestente figlia tua, ti devi cambiare, dai concasa finché sapei. No. Mamma, era vigente, è stata ovviata. Nessuno, senti, una stanza di ciocchetta che mi anda giocando in sarruga. Cussasa, vi anda giocando professoressa, agarrantaralla. Eccomi noi di ritorno con voi. Mi dispiace che noi avete sorresa bottega prima e sora. E sfattudanti del sacrificio sosaccius e non volesi i difesa Deo chi seo su partito. Ah, anzi, incluso, ha posto un cartello a susu della bottega, eh, e ci ha scritto a susu. Chiuso in memoria di mia figlioccia. Non ci ho visto. Che si disperdizia Ruchino Cicito. Mamma, pensami sopra che Andri a si cambiare su panetto che non mi piace. E non già mandabile a supporre su panno, no? E adesso brescia detta, tanti non ti costa non andare. Tocchi, stasera, no, corri su. Qua rispetta le dice da via. Mischina, devi sempre sola. E io so, ma arrennesce su a fare su collazzo, a Marolla. Poi fai su collazzo lui? Ci intende il logo in cui ci piace a Roa. Ma lui si smacca, con sa dopo carenoso, su mezza saina. In prima sullo standi e attorno a sergenti a chistionai, poi buffai, poi giocai, così giocai e sto casa. Ma cosa più bella devo stare? Sapori? Certo, e se bisogno di fare uno stai, in su, su, valeo, magari tu, su. Buona e bella idea, compa. In Arasaici è un'altra cosa. Come si usa da noi, in stile moderno. Un bello barcone in susu e una veneranda in basso. Aici, quando minuccia sa faccia, a lavarri uno sbocciolo di arrosa in primavera. E dirà, rondinella pellegrina, che ti affacci sul barcone e cantando ogni mattina la tua febbrile canzone. Ah, come? Ah, Francia dei tempi passati, eh? Allora, scetti che ti intendo mi vai, te dammi. Nara Cicito, e mamma in da mezzo, in su o in basso? Questo non riuscivo, c'è da pensare se in terra morto. Un bel portone a due terra. Ci volevano due tre la manna, ai ci canto pussanta, deu anni e a bene. No, banco deu. Si ponit un'eticheta in sa porta. E cumenti in domu 'e su datori. Si capisce, professoressa Pinuccia Scraffel. Poita, aici si depit ponni. Sa beni beni beni, agiornadi pagu pagu, toca. Castiai, de oi totus dda depint tzerriai aici. Cumenti apu a fai deu, abituada chi seu de candu est nàscia a dda tzerriai Pinuccia. Ma deu pentzu chi la madre e il vero padre dda podint sighiri a tzerriai cun su nomini suu. Però, gompai, m'est bennia un'idea. Ci apu pentzau prima, ma forsis seus ancora in tempus. Ascurta, fadeus una bella sorpresa po candu arribat. Preparu unu bellu cartellu cun sopra scritu, È arrivata la professoressa. Ita ndi ddi parit? Insaras deu andu e ddu cuncordu subitu, nci torru subitu. Toca Ciccitu, bai a s'aposentu, fai biri su tzrugu, mi parit ca tui as fatu sciacuadura 'e gatu. Mi seu samunau fintzas sas manus, aio, lassami a perdi. Ascurtadidda, s'arroba chi ti ndi tirant, ti ndi tiras, ponidda in unu furrungoni, antzi no, Lassadda stai ingunis, gei nci dd'apu a portai deu a coxina, chi no 'ollu chi filla tua passit in s'aposentu e non mi praxit chi dd'agatit imbaratzau. Ascurtai, Ciccitu, fillu meu, ascurtai, m'at biu gompai su vicariu e m'at nau ca crasi depeis andai totus a cresia a ringratziai su Signori de sa gratzia chi s'at donau. Tenit arrexoni, tanti ca no apu pregau po cussa piciochedda. E deu, gei non nd'apu spìngiu nau atru che arrosàrius. E a pustis t'at donau a basai in giru a totus cantus. E basti chi siat chitzi meda, poita sa piciochedda at essi straca e tenit abisòngiu de reposai. Cumprendis? Deu iu a nai de andai a missa cantada ca ddu at meda genti. Ecus, aici su predi at a fai una spiegatzioni de Vangelu de sa vida de Pinuccia berus. Prima dda donaus a basai a totus cantus. Toca tui, bai. Eccu innoi. Cartellu, ecco. Pagu bella puru. È arrivata la professoressa. Bravo, complimenti, su gompai. E gompai, ita ddi narat custu? E nai ca seu sa mamma e no sciu ligi. In domu de su ferreri schironis de linna. Mamai intendat su cafè brufuendi, currat po prexeri. Arribat sa picioca, nci dda apicaus in foras, dai, benga, custu ddi fatzu biri aundi ddu depit apicai. Lassami dda biri custu arretratu, e no dd'ant postu. Alloddu, depit essi custu. Oi, sa vida, sa vista m'est cumentzendi a mancai, a nai ca portamu is ogus cumenti a piras de monti, no apu nudda, depit essiri a peis in susu. essi atra cosa 'e fai, eh. Nossida, però, coment'est chi si depeus ponni candu arribat? Essat a fai aimbi deu de custas cosas, de custas cerimonias inauguralis, ndi seu beciu. Duncas, 'osatrus duus, gopai e gomai, si poneis anant'e sa porta. Unu per parte. Deu abarru in foras a piantone. Candu arribat su postali, m'acostu de autoridadi e ddi giau su saludu primitivu. Agoa ddi dau relevu e dd'acumpàngiu innoi, innoi seis bosatrus e in nome della legge si dda cunsegno. Ma castidi chi funt cosas emotzionàbilis custas, tocat giai meda atentzioni. E 'ostei puru dda depit apoderai beni candu si dda giait, ca non dda carruat sa coa. Atru chi issa dd'apu poderau candu fiat in servìtziu. Pentzendi, Un'ita de automobili. Sau ch'est giai arribau su postali. No podit essi, no. Cicitu, currei, currei! Nostra Sennora mia. Scumitu ca est giai arribau su postali. No, no podit essi, no, no est ora. Sesi ndi funt arribaus, no podit essi, sesi ndi funt arribaus, currei, si no dd'acudeis! Mala cravi. Mannaggia! Nc'est un'abetiu de genti. Mannaggia, custa est una frigada a bruciapello, eh! Occhili gomai, apicchirici su cartellu chi deu deu andu a dd'atobiai, occhili, occhili. Mamma, Cicitu, Cicitu, stichidinci sa bistimenta ca est arribada sa professoressa. Vostei no si movit de innoi. Pudrelleddu ddu at. E cumenti eus a fai po su cafè? Cun totu sa genti chi ndi arribada, atru che una cafetera ci ndi 'olit una màriga tocat a ndi fai. Cumenti nd'apa a bogai peis, cumenti nd'apa Cicitu! Mannaggia, non apu fatu in tempus. Eh, funt giai intrendi. Oh, ma poita, poita, poita nd'est arribau prima de s'ora? Poita funt bennius in veturetta. Cicitu, strobendadì! Ascurta, intranci da sa Cicito è il marito. Addricia sa sa schina. La mamma è la vecchia. Essa si sta, e intanto con questa giacchetta non si vede. Dai, dai, che presto, dai. Entra, entra. Cantu froris! E cruxis, e licoris. Ant portau totu issus po su Cici, funt aspetendi a nosu. Cosa, bai e stichidinci sa giacca. Una làstima, si seu beni, solu beni. Depiaus essi giai innia, depiaus essi. Eh. Stau ca no acudeus, Cici! Beni innoga da chi nc'est. Acidrinatu custu bratzu. tenit a misurai logu. Beh, seus prontus, dai, dai, fortza! Tocca. Ascolta, est mellus chi intrais prima 'osatrus, sa mama e su babbu, gomai e gopai. A pustis intraus deu e tzia Una cosa m'at a bessiri a conca. Ascurta, fai tui ananti, castia beni e là de no ti sballiai. Ca tandu ant fatu a professoressa no deu fia ancora. E dda depes furriai de fundu a susu, ascurta. Filla mia adorada. Beh, cumentzaus cun is prantus immoi, eh! Cumentzaus cun is prantus, dai. Intanto una morale, dai, eh! Insomma, dda podeis acabai, non seus mancu in deu acabai-mi-dda. Che insomma, non seus mancu in pius, eh! Circaus de si fai unu pagheddu 'e coràgiu. Basta con questi bisbigli personali. Pensate, procedete prima voi. Funt arriendi a scracàlliu cun is brunixeddas suas. Cussu est su lampu po s'arretratu, comenti si usat immoi. Apronti si, apronti si chi funt torrendi, eh! Immoi tocat a nosu. Pensi, gopai, apu biu chi t'ant tirau sa fotografia. Mellus chi dd'ant tirau su tzurpu. Poita, ita est sutzediu? Ma tui, poita no as chistionau apena seus intraus? Poita femu aspetendi chi podestis lui. E segundu tui ita ddu fiat? Si connoscis? Deu seu babbu tuu e custa mama tua, abbratzasì! E aici ddu fia chistionai. Candu seus intraus no s'at castiau mancu in faci, cumenti chi fessit genti mai connota e mai mai bia. E insaras ddu sciri apu fatu gopai, mi ddu seu acostada e apu nau, Nau, Pinuccia, ses ses biu o ses tzurpu? Candu totus is vostus funt mortus a biri. Accidenti, oh, questo piccolo accidenti non ci at essi bofiu. Ma candu fiaus bessendi, t'at nau calincuna cosa insolita. Mellus a no dd'essi intendiu, m'at nau. De non mi fai prus biri e ca cras eus a fai is contus, as cumprendiu sa piciochedda? Porco ladro! Depiaus essi intraus subitu candu funt arribaus, sa crupa est sa tua chi non fiast scambiau. Chi non non fiat intrau mellus fiat istetiu, ma non nci at a torrai a biri, ma ca no. Eh gopai, no fueddet aici. Depit cumprendi chi sa piciochedda est frisca frisca. Tanti intinta e facili asciutat. Ddu scit coment'est. Ant bufau e si funt spassiendi, poita custu est l'addiu alla vita cordialica e scrapestata. Casi eis a biri ca at essi totu una causa. Beh, casi immoi deu candu a mi spollai poita custa roba parit chi mi siat arruchendi. Candu biu roba limpia M'arregordu de sa dì chi mi seu sposau, ia cambiau fintzas sa camicia sa dì. Mamai, istei est mellus chi nci torret a domo, anzi est giai scurigau e nci dd'acumpàngiu deu. Gopai, innoi stenta. No, no, mi nci andu deu puru, no. Cici, torru luegu, nci acumpàngiu a mamai a domo. Adiosu, Cici. Bonora, vai, adiosu. Adiosu e in alto la morale, eh. Accidenti, arrazza 'e temporali. Questo piccolo incidente non ci voleva proprio, est stetiu cumenti su mundu a fundu in susu, est cumenti unu interocrismu terrestre. E ita c'est? Casi in coxina ca c'est sa roba mia, mi dda porta po praxeri. E innoi non c'est nudda. Ma cumenti non c'est nudda, immoi càstiu deu. Ah, Filomena, immoi m'arregordu, nci dd'apu spia, nci dd'apu sticchia totu ingunis aintru. Ma cumenti podit essi, innoi ant serrau sa porta, sa porta a crai, e deu cumenti fatzu immoi a puntai totu sa noti aici? Coraggiu gopai, e nd'at fatu medas de sacrificius. Boia. Andat, bandit in cuxina, si setzit acanta 'e su fogu, no? A mi chi si m'agatant acidrinau de su frius chi nc'est. S'ammantat cun d'unu sciallu. Ma su sciallu miu totu aintru, cumenti fatzu deu? Ascurta, deu tengiu un'atra bistimenta, e si dda prestu volentieri, pagu e si dda portu su. Bettadidda, tanti non bit nisciunu da mei a turu in coxina. Eccu innoi, gopai, eccu, at essiri unu pagheddu larga, ma poita deu dex'annus fait, e mica scherzabo, e pesat norantadus chilus. Anda beni, anda beni, Gràtzias, gràtzias meda, ma mi naru Intenda gopai, intenda. Funt sonendi e cantendi. E beniminci jo, ita chi bolemu torrai cussa edadi. Beh, bonanotti e in alto la morale. A si biri a cras. Cambiau ti sesi. Eh, Tonarelli, aspetta pagu pagu. Cicitu, ma poita ti ses serrau a crai? Deu innoi, aspetta unu pagheddu, mi seu bestendi. Ma si può sapere cosa volete? Vi ho detto di non seccarvi. Ma lo puoi smettere? Ti possono sentire. Ma dov'è quel vecchio? Eh? Ddu est in coxina a si cambiai, poita mischinu si fiat strinta sa bistimenta. Garibaldi. A Cicitu No dd'as ghetau tropu tzucuru? Che ddu scisi ca a mei mi praxit unu pagu marigosu. E no timast, no nd'apu ghetau meda, immoi ddu scisi ca su tzucuru tocat a dd'arrisparmiai. E tui no ndi pigas? Oh, po m'acabai de mi benni su nerviosu. Oi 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 oi. Non mi potzu mancu movi, depu tenni unu mracu mannu in sa camba. Ah, ca notesta ti fais una bella frigatzioni de ollu 'e seu buddiu a sa bella mia. Però notesta tropu deu a sa parti 'e su muru. Totu serrau, no nc'est nisciunu. Est mellus chi no torrint poita ndi bogant su tzugu de sa crexina. Ma si podit sciri chini cumandat in custa domu nosu o issa? E tui intzandus, poita no as fueddau candu ariseru at bofiu cussus cuatru scudus chi teniaus allogaus? Ma deu fia aspetendi chi fueddestis tui, no deu. E inveci deu fia aspetendi chi fueddessis tui. Ma immoi as biu, si nd'at pinnicau su dinai chi teniaus e più o meno non connosco nudda e comenti si bint, si pintant a nosu. Deu seu spantada de Deu seu spantada de gopai Babuccia. Ma no si prus biu. Poita non chi passas aici a sa torrada passas a domu de mamai ca issa puru no s'est prus bia, no at essi mobadia. No, ca stai beni, e poi ddu scisi, deu no bollu prus bessiri de domu, poita chi atobiu genti e no sciu ita nai, ita arrespundi. Torra nc'est, putzi putzi, m'at lassau totu sa mama. Ah, già, ca no teneus sa billa, poi cussu. Bussendi. Gopai! E chini est? Custa prima chi Chini est? Gopai Cicitu! Bengia, bengia ananti, intri, intri. Si podit? E intri, intri ananti. Nc'est? No, no nc'est nisciunu. Seus solus cumenti dus corrus. Bonasera, gopai. Bonasera, bonasera. Biada chi ddu bit. Deu no seu benniu poita. Ma ita benit a fai? S'intendit brighendi a nosus duus. Ma insoma, si podit sciri ita sutzedit. E custu letu in mesu a sa sala ita nci fait? Inguni si nc'est prus aria, s'arrespirat mellus, po cussu. Setza, gopai, setza si, ca cun vostei podeus chistionai e nai cumenti funt is cosas. Setza, setza. M'arracumandu però, gopai, eh. Ma gomai, fueddat aici m'ofendit, eh. No seus mancu pipius. Deu custas cosas a mei mi nci essint de un'origa e mi nci intrant dae s'atra. Oi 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 oi. E ita est? Connutazioni? Custu no dd'ollu crei, eh! No, si gopai, unu pagu prus in basciu, acanta 'e su genugu. Est pronta de su letu. Ah, chi est aici, mellus aici, ndi seu meda prexau. Unu messàgiu e passat lori. Messàgiu. Ascurti, gopai, de custu chi est sutzèdiu dinanti ariseru notis, est mellus a no ndi fueddai. E custu mengianu s'at tzerriau e s'at nau, De custu aposentu non serbit a mei. Bosatrus gi si podeis arrangiai innoi in sa sala. Ma aici pagu. Custu letixeddu. Sissara, poita s'atru, innui dromia deu, dd'at bofiu issa, ca po nosu nci ndi fiat fintzas e tropu ludu. Ma tenit arrexoni, seus imbecendi e ti faus pagu logu, cumenti si fussit cadas. Est berus ca custa noti deu mi seu furriau de costau e issa, pau, nd'est arruta de su E a pustis si nd'at fatu spicai is arretratus poita at nau ca issa no boliat prus biri cussas facias lègias. Ma ca fillus, oh papà, cosa 'e nai, ma parint fueddendi. Parint naturalis in persona, eh, specialmenti gomai est Identica? No, cussu seu deu. Bollu a nai, funt due capilavori. Est a nai ca nosu no teniaus decoru de nudda e ca issa nd'est arroscia de Is figuras malas chi dd'eus fatu fai. E ca deu faghia su pagliatzu de sa bidda poita faghia arriri totu sa genti non sciia fai atru. E su sacrificiu po sa laurea, ma ca no dd'eus fatu nosu, dd'at fat'issa e nosu no dd'eus arrecumpensada de nudda. Dd'em'essi mai cretiu, gopai. Prudèntzia, ci 'olit prudèntzia e custus si narant avverbi familiari per futuri motivi. Bisòngiat a cumprendi, mischinedda, su sfortzu inumanu chi at fatu. Est benniu una spètzia de esaurimentu de is nervius. Scideis ita 'olit nai esaurimentu? No, no, 'olit nai ca su ciorbeddu si furriat a fundu in susu e si podit diventai fintzas macus o ndi morri adiritura, eh, miga uno scherzo. Deu seu siguru però ca ariseru issa no sciiat mancu ita fiat fendi. Insaras est poi cussu Dd'apu nau deu ca no fiat in sei, duncas no iat fueddau cumenti at fueddau. Si capisce, issa imoi tenit abisòngiu de trancuillidadi, de serenidadi, de arriposu. Deu de custas cosas ndi seu bèciu. Ddu scit gopai ca Candu mi ant promòviu a puntau, fiu abarrau prus de unu mesi chi no cumprendia prus nudda. Accidenti, non parit berus. Ci crei, gopai, ca innoi chi m'at nau aici m'intendu prus ligera, cumenti chi mi nd'essint bogau unu pesu mannu de sa conca. Tui puru beru Pinucciu? Deu puru m'intendu prus ligeru po chi m'at portau a cumprendi beni sa cosa. Beh, est giai craru, eh? No, setza si gopai, nottesta a cena cun nosu, setza si, setza si. Abarru volentieri. Insaras deu Andu a serrai butega e torru luegu, cun permessu. Ciccitu, tui depis essi ammachiendudì. Ma candu mai cumbidas a cuss'omini a cenai senza tenni nudda de papai? E ita eus a papai cun tres ous chi ci funt abarraus? Tres ous? E is atrus aundi funt andaus a accabai? Ndi apu perau dexi. Cincu nd'apu postu po fai is crugunjonis, unu nd'apu fatu srobì a mamai e un'atru nd'apu torrau a Pisabella ca mi dd'iat prestau cida passada. Ascurta, lassa fai che già s'at a arrangiai, tanti chi gopai intra in aredia non s'arregordat mancu de papai. E fai cussu contu tui. E poi, chini ddu scit, Deu non mi potzu mancu movi. Bisongiat chi ddus fiast tui. No ci pentzis, fatzu totu deu, as a benni a biri. Ma scusa, e innui ddus as postus? Funt in sa piatera. As a tenni trassa friendi ous. Nara, Cicitu. Innoi si poneus a papai, si sa mesa est in s'aposentu. Chi benit gopai nos eus a ponni in terra o in peis a is cuaddus. abbundantis de sacrificius cumenti narat gopai nostru. Ma ita ses nendi? Ma ita frisciu ita bregungia! Bregungia? No sciu poita. Ascurta, Pinuccia est nascia in custu letu e nosu fadeus cumenti fait su predi, fadeus missa a susu de sa reliquia de su santu. Cicci, ddu scis ca ti crediu prus tontu. Eccomi innoi mi ricorro con voi. Fillu est ita depis iscusai, deu seu abituau a papai in dogna manera. Oi nai chi fadeus una spètzia di colazione nel sacco. Si narat aici candu si papat de pressi, senza de. Senza matziai. Deu senza de furriai a brulla sa coscina puru. 'Olia nai, senza aricius. Ah, insaras preparu sa mesa, mesa o su letu, 'ollu nai. Poni prima sa casserolledda de s'olla a callentai. E ita est gomai, poi tocat a fustei a fai di cucinato. 'Ollu biri ita nd'at a bessiri a foras. Naradì fintzas a is bius, fustei, sa pena mia. Ma poi tocat a gopai a cuxinai. Poita non mi potzu movi. Toh, portandi sa tialla, is pratus, is fruchitas, po prexeri. Ti portu totu, ma mancat pagu pagu su tempus, mi funt sempri fuendi, sempri fuendi, e tui chi non murrungias non ses cuntenta. Podiast fai, depi fai sempri su traballu 'e su fraitzosu. No, chi non fai, chi non murrungias non ses a postu, tui comenti ddu depu nai medas bortas a famiglia. Agiudai, agiudai. Is tassas non ddas apu agatadas. E funt in s'aposentu cussas puru. E cumenti fadeus a bufai imoi custu merì? No fait nienti, gopai, s'arrangiaus a sa mellus. E fustei non est mai stetiu in logu de valligiatura o de scampagnada. Candu su spaciau de babbai si portàt a mari, porfiaus totus e sa crocoriga. Però gopai, gopai, no lu biri prus alligru, eh! Non è mica la morte di un uomo e neanche di una donna, eh! Chi fessi puru, eh! Morta lui, vita mea. E insaras, ita ia ap'essi depiu nai deu candu bint'annus fait, mulleri mia nci fiat fuia de caserma, sentz'e mi lassai mancu una punta de bulleta. Ma cussa fiat un'atra cosa. Un'atra cosa, ti parit fustei un'atra cosa, abbandono di caserma coniugale. Abbandono di caserma coniugale con i sensi dell'articolo 1313 del codice di procedura penale. Mica uno scherzo, eh! M'arregordu candu fiat bennia po su batiari signora Stefania, mischina, pariat una brava femina. Pariat, scoccada, donna besbetica. Non si nd'est scidu prus nudda, ddu sapeis. No, oramai sono scaduti i tempi. Però cancuna 'orta mi dd'arregordat. Cussu no podit mancai. Eh, giai, perché la lingua sbatte dove il dente duole. Nevralgia dei tempi passati. Disastru coniugali, si può dire. Su maresciallu miu su merì etotu m'at tzerriau e mi at nau, Caru Babbuccia, dopo di quello che è avvenuto, da domani tu sarai appuntato in Correboi. Correboi est una statzioni acanta de Forni. Pentzamu a atras cosas. A pustis de una cida no m'arregordau prus mancu de essi tentu pobidda. Fia diventau prus giovanu, prus coragiosu, totus mi tzerriant L'eroe di Correboi. Insaras nci fiu deu, eh. Dogna dì de patruglia, ap'essi cassau cuatru de bandidus, mi timiant a paradura, eh. E pentzi gopai, certas bortas nd'apu betiu fintzas cincu o ses E atras bortas nd'apu depiu lassai andai calincunu poita no scidiu innui ddus ponni. Ddus cassat a friscu? Ellus, poita a ora 'e soi fadiat, apena mi biiant si ndi fuiant. Ciccitu, s'ollu depit essi callenti cantendi su bramu, ca ghetanci is ous. Ah, gopai, Friminci unu momentu, ca candu acabaus sighit a chistionai cumenti cassat is bandidus in Correboi, a si pagu. Deu de fustei mi nd'arregodu candu beniat in licenza a bidda totu afruchetau e ita bellu chi fiat, ndi fadiat disigiu a su mortu. Comenti ddu depu segai custu ou, in susu o in mesu? Tenia arrexoni deu ca non ndi boga beni, dona donamiddu innoi ca ti ddu tzacu. E dona atentzioni candu nci ddu ghetas. Ah gopai, custas funt cosas de prima alimentari. E no ti scarescias de nci ghetai su sali. In mesu o in susu, aundi ddu ghetu? Ellus dona parti in mesu. E torrendi a su discursu. Scumitu ca non ti ses acatau. Depit essi calincunu gatu. Gatu? E de innui nci est intrau? Poita intendeu una spètzia de fragu mau. Ellus, ma chi ddu biu deu, ghetancedda sa cascita 'e s'aiga. Ma ses maca! Buciaca non mi potzu ponni deu. E po sighiri su contu nostru, e i mustatzus sempri ddus at portaus. Candu bessiu non mi mancant mai, eh. Ddu crei, gopai, ca deu seu sempri stetia maca po is carabineris. M'arregodu candu fiu piciochedda, candu ndi bidiu unu cun su ciufu mannu in conca, cumenti chi essi biu una pipia de tzuccuru. Mi pariat ca mi nd'essi sartiau su coru. E sonai cun sa signora Stefania mi fait unu fei, tenendi cussa frotuna Non dd'at bòfiu gosai. Est pròpriu beru su dìciu, ca su moenti no papat tzafanau. Solu fritu gopai. Mi praxint meda, eh, ma s'ora de ddus papai. Ma non at ai esagerau, no? ligau, ma est bonu però, eh. A mei cussa cosa non mi praxit, mi fait beni dolori a su stogu, sceti a ddu biri. Però, gopai, a fustei ti praxit aici no berus? E intzandus custu est po fustei. Nieddu cumenti sa pisci. Nieddu e poita fut sballiau, antzis de ci ponni su sali e postu su pibiri. Chi portat pibiri non fait e mi dispraxit de dd'essi bòfiu papai ma su pibiri mi fait benni punta sa brenti. E insaras custu est po tui, Filomena. Poita no mi ddu papat? Tocca, fai una coffedda in su mantalacu, ca est bonu cun sa casserola. De candu tui ses. Ma cumprendi che deu tengu meda gana de papai. E gopai, ti ponit in menti a sa gana e bisongiat a si fai unu pagheddu fortza. No, e candu mi pigàt s'arrennegu non mi nci dava prus nudda. E chin'esti? Chin'esti? E appuntu chin'esti? Filomena! Ah, e poi ho scumpletau su cenaculu, eh! E tzia Anna Risa! Intri, intri. Si podit? E tocca, prima de intrare. No, non c'è gopai Babuccia puru. E innui? Est in su letu cun Filomena. In su letu, sa mesa, su letu, non si cumprendit prus nudda. Bengat a innanti, bengia, bengia. Bonasera, tzia. Fiat chi Setza si. Cosa est iscipiu de cussa piciochedda torrada est? E chi dda fiat? Gei torra chi 'olit cosa, innoi eh. E deu là ca seu tropu dispraxia a nai ca non seu arrennescia nemmancu a dda chistionai, scrita. E cussu propriu. E invece nosu seus stetius prus fortunaus. E tui, strontas abarras? E poi mi setzu in terra. E apu a pigai una carina. No, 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 setza sia, iant a pensai ca non ndi teneus, ci pentzu deu, no, no, e ci pentzu deu, moi, andu. Oi da strollicu chi ses! E gopai, no, non mi fetzas arriri. Eccu qua, imoi stagu mellus, est cumenti chi semus in campagna e ci mancat sceti s'agoa 'e s'acua e una mata de figu pudra. E su diciu narat, mellus strintus in domu propria chi a largu in domu allena. Tochi, mama, papissi cussu chi apu fritu deu, tochi, papissi. Oi, gei mi ndi ses bessiu cumprimentosu cun mammai. E deu dd'apu bòfiu sempri beni. Chi portat pibiri ti podit fai dannu, eh. Ma no est berus, no. Deu de stogumu, gratzias a Deus, gei seu sana. Aici mi 'ollu deu. Biada issa. Dd'ant segada in sa luna, ita lastima. Gana ap'a tenni. A chi ponit in menti a sa gana, tochi, papissiddu, tochi. E, oh gopai, si ddu ghetat unu tzicheddeddu, no aspeti po. E aundi si ddu ghetu, in su bonettu. Tochi, bufit de su fiascu. Toca. No, fiascu non ndi tengu, tengu una cibudda. Custa est po E portami cussa tassa de liama chi ddue in coxina de candu ci ses. Eh, cussa puru nc'est. Deu gei seu spantada de cussa piciochedda, sa furriada chi at fatu. Su nai ca. E papidi e non si fetzat sanguinai. Non nc'at a torrai a losingai, a non andai, tochidi. A sa saludi nostra est attu chi si ndi tirint su tzugu. A su dinai, sa genti, a genti là, ant nau ca disegus, andendi passada in pratza 'e cresia, a ca no s'est fata nemmancu su sinnu 'e sa gruxi. Calincuna fatura ndi depint essiri fata, no mi ndi dogat nisciunu 'e conca. Cantu chi una ndi nd'ant fatu, cantu nd'apu pagau deu e cantu nd'at pagau sa mama de fatura. E non nerasta sciollorius, mama, bufit unu tzicheddu 'e binu. No, nd'apu postu, no, e ndi fait beni a sa saludi. Ma fustei creit a custas cosas? Funt superstitzionis. A imi mancai de piticu non m'apant postu corriteddus. E ma ti s'ant postu de mannu. Ma non de mannu, no, deo non nci apu mai crètiu a custas cosas. Mentalità antiguada. Però su pibiri no s'intendit. Si stant in sauri puru. Deu ge bolemu scì de innui ndi dd'as bogada. E ascurta, mancu de cussu s'agatat prus de giudu. Pibiri, candu femu piciochedda deu, intzandus sì. Po torrai a is contus nostrus e a Pinuccia, ma si podit sciri poita tui dd'as bòfia fai studiai a Maria, filla tua? Eh, deu non nc'apu mai pentzau, as fatu totu tui! Ah, face arratza 'e face soa! Face soa ses tui, donna rurali, ca non ses atru. E candu iat acabau is iscolas alimentaris, de studiai non fiat bòfiu prus intendi. A ddu nominai sa scola fiat cumenti a ddu nominai su diaulu. Intendiddu. Apu nau de ti citiri de chi no custa noti t'apa a segai calincunu pratu in conca. Duncas femu nendi a issa de prangi sceti a cosiri e a ricamai. E Siga a fueddai. E difatis dd'eus iscritu in cussa scola, in cussa scola de tannus o de tannias cumenti si narat, e aici est stetiu. E ita poi chi essit cumprèndiu a cussa edadi. E tui dd'as bòfia fai professoressa. E custu est su fatu. E ddu sciu poita gopai, poita Sa cumpagna, sa sìngua, Bonaria Sìngua, aiat fatu sa pròpiu cosa cun sa filla e candu issa aiat iscìpiu ca iat mandau sa filla a iscola a foras, si fiat sartada cumenti unu cani arrabbiau. Mancai teniat unu pagu de arrexoni e, bivendi in sa pròpia ruga, fac'e pai, issa becixedda e pitichedda, sa nostra arta e becixedda, Custu no podiat istai, no podiat essi che Pinuccia Singua, Pinuccia Scrapi stessit agoa de Genoveffa Ulleri. Custu est su fatu, su fatu beru. Ellus, poi cussa etotu. Poita issa, mell'e filla mia esti. Mancai ddu nerat ca est sa filla de s'interramotus, arratzionori ddi fait. Arramundu Ulleri ca at fatu su 'inai spollendu mortus po fai studiai sa filla, certu no dd'at ai connotu de su babbu a portai is librus asuta 'e su 'ecu. Poita filla tua de aundi ndi dd'at bogau? Depis sciri ca nonnu miu, su chi mi at batiau, Teniat una sorresta maistra 'e iscola e su spaciau de babai iat imparau fintzas a nannai a fai is contus cun is papus de sa fà. Ddoi cumprendi ca nosu seus de un'atra stripa. Piantonatela! Eh, immoi bastat! Però castiai, deu de ous non ndi bivu prus. Fai beni e bai in galera. E e gopai chi si nci 'olit andai est curpa tua. E chini dd'at nau chi mi ndi bollu andai? Mamai, mamai, e ita tenit? Mischina, e s'intendit mali. E si sa conca, ita s'intendit? E apu nau deu chi su pibiri ddi podiat fai dannu. Cumenti mai? Dd'at fatu dannu poita cussu si dd'at frastimau. Frastimau deu? Ma chi potzu, ndi dd'ia donau una dosina fatus aici. Toca ca chi acumpangiaus a domu sua tenasioni oi agruinendi toca toca chi dda Ma cantu mai emu a lassai soa in domu e intzandus agiudaimì ca ci dda Va beni gopai a domu mia unu atru letixeddu giai ddu tengiu eh. Ma cantu mai eus abarrai a soas Gei seus arrangiai, innui crocant tres, dus podint crocai dexi. Cumenti fadeus custa noti? Gopai nd'at fatu medas de sacrificius. E potzu fai custu puru, de crocai cun sorga mia. Per dormire con gli occhi. Attenzione a non la staccai, eh! Atru chi issa dd'apu poderau candu fiat in servitziu. Eh, no. Immoi, immoi già stai mellus, eh? Abarri tranquilla chi non abarrat sola notesta. Cant'e mobadia, no sciu eita mi parit. Mamai, curri sa conca innoi, cant'e crocada parit una santixedda, ma cumenti at a fai deu senza 'e custa femina? Mamai, fustei no depit morri mai! E ita fadeus po semini? Preparai unu strexixeddu, poita de unu momentu a s'atru. Ndi podit ghetai totus a fora, no? Beh, gopai, gomai, deu mi ndi andu, poita m'est cumentzendi a furriai su stogumu depit essi cumenti biu a tziu Arrita. Mi sta pighendi una spètzia di mal di mare. No, no, grazie, andu a domu e mi bufu unu tzicheddu de acuardenti, eh, eh, beh. Bonanotti, eh, bonanotti, eh, a si biri crasi. Vai a coxina, serra beni sa ventana, tuda su fogu e studa sa luxi. Oi oi, tenga passientzia mamai, oi oi, sa camba mia. Cicitu, arregodadì de de ndi betì unu strexixeddu, ascurta, deu fatzu oratzionis e poi mi nci mi nci crocu deu puru. Mamai arripitat cun mimi in su nomini de su Babbu, de su Fillu. A cenai e a si crocai a su scuru. Ita ses sola nottesta? E ti crocas prima de scurigai, dai. Ma intzandus diaderus mi andas? E brullendi. Sou? No, cun gopai. Cumenti fais po su 'inai de su viaggiu, po papai? E gei ci pentzat issu. Oh, alla Gei si dd'eus a torrai crasi totu cussu chi est fendi po nosu cust'omini. Deu ia nai aspetai un'atra parigh'e dis. Ma seus prus de un'annu aspetendi, aici non si podit andai ananti, seus carrigus de depidus, si nd'ant bogau s'acua, si nd'ant bogau sa luxi eletrica, ma prima chi si ndi boghint fintzas s'aria corpu chi dd'at nasciu, ddi bollu zerriai in facci a boxi arta ca a professoressa dd'eus fata nosu e ca issa est una grandu ignoranti, con totu sa lèura chi dd'ant donau. Catòrixi mesis aspetendi a torrai E custu aposentu sempri serrau sentza ndi podi essi mei. Ca chi iast donau menti a imi, ddus eus afitaus e non femus andau a domandai s'elemusina a nisciunus. E s'elemusina acabamidda immoi, chi non ses andau mancu de domu in domu. Sa limusina non si domandat sceti allonghiendi sa manu. Deu gei non si Ma ita as a cumprendi tui oi? Seu timendi chi no sutzedat calincuna cosa, calincunu dannu mannu e poi seis sigurus de dd'agatai? Bai a sciri innui at essi fendi iscola imoi. Domanda s'agatat a Roma, no timast. E poi nc'est gopai ca connoscit is logus e connoscit is pegus puru. Cussu Gereus nci at abarrai pagu a agatai s'arrastu. Gopai! Ananti, e chini est? Ananti, ananti, bengiat ananti. Eh, gopai, insaras, eh, buonasera. Eh, est totu prontu? Eh, deu seu prontu. E insaras, insaras non est diaderus. Eh, est giai totu dispostu. E candu torrais? Eh, bisongiat a biri segundu sa positzioni. Sa positzioni gràtzias a Deus giai dda tenit immoi. No, segundu innui est, innui s'agatat, poita prima de fai sa batuta bisongiat a fai is indaginis, una perlustratzioni. Oh gopai, ma cali meda, ma deu sciri ca meda mi praxit girai meda. A sona sempri de essi a corr'e boi cassendi bandinus. Ma fustei ddi parit totu fàtzili, berus? Deu bollu biri si andau a solu ita peis nd'at a bogai. Seu pentzendi cumenti at a fai notesta soa soa. Mi nd'ant a benni de pentzamentus malus in conca. Pentzamentus malus? Poita? No sciu ita mi parit, casi ca no seu abarrada mai a soa. Mai soa? Mai, gei no ant a nai ca apu tradiu su matrimoniu. Insaras gopai, de candu s'est sposau non est mai andau in nisciunu logu? Vittorina, sposau e imbeciau nat su diciu. Ma ascurta, poita no andas a crocai a domu de Isabella? Candu mai em'a bessiri cun su lutu friscu de mamai. E chini est chi ti biri su noti candu bessis de domu? Chini ti biri? Intra in conca chi nc'est. Mentalità antiquata. No fait a bessiri cun custu lutu aici strintu. E certu ca chi mi at istetu su nasu ci est a potzi a bessiri a Gomai, pongiat menti a imi, abarrit innoi, tanti chini dda circat. Prus a prestu, essit intendiu morighìngiu o pichendi sa porta, no scit ita depit fai. Ma m'arracumandu però, poita custu est un segretu di pulizia, eh! Si ponit a chistionai a boxi arta, cumenti si fessit chistionendi cun calincun'atra persona. Ma cumprendi? E chi si ponit a cantai e mellus puru, a contu prus de pressi, si funt. Cumenti si siat, gei dd'apa a passai sa noti. Basta chi nci arrennesceas a mi dda portai cussa piciochedda. Narasiddu ca sa nonna nd'est morta po su disprexeri. Bella parola, chi fessit po cussu, ma chi teniat prus de norant'annus. No fiat femina de morri a cussa edadi. Ddu creu deu. Assumancus trint'annus prima. Ma chi est tirada cun filla tua in bucca. E intzandus est morta allupada, mischina. Certu ca tzia Anna nd'at risentiu meda, eh! E i risentimenti corporali dello spirito bocint prus de un'arma da fogu, eh! Ma est stetia una cosa improvvisa. Eh, at fatu totu a borta, at fatu in tempus a si girai a sa parti mia e a nai Pinu, Pinu, ma poi no nc'est arrennescia poita iat perdiu giai is sentidus. E insaras. Nd'est pigau su muntori. Su muntori. Su spinnicu de sa moti. At giai, at giau cuatru caschidus. E ndi ddi funt furriadas is barras a foras. E at serrau is ogus po sempri. Mischina, mancu a tzerriai su predi apu fatu. Est morta cumenti unu cani. Mischinedda. Ah, e ita nci 'olit fai, gomai. Olit nai chi fiat arribada s'ora sua. Nci ddu creu deu. Deus dd'at ai pedronada aici etotu. Meno mali che ci arrimane le preghiere dei defunti che pregano per noi, eh! Eh! Beh, seus prontus, dai, s'est fendi giai tardu. Deu andu a preparai calincuna cositedda 'e papai, poita chi si andaus in logu de albergo, eh, si spendit una perra 'e conca, eh. E po crocai? Ci pensat il sottoscritto, eh, cun sa conoscenza chi tengio, 'olit chi non agataus unu letixeddu po nosu duus, eh, dio bono, eh. Giadei atentzioni ca in su mundu nc'est genti maba. Ah, quindi non c'è niente da fare, non m'amancat mai sa rivoltella. Eh, con permesso, eh, però non su, va, con permesso. Fait bici, sa camisa abotonadidda. Mucadori ndi tenis? E chi ndi tengu in buciaca. Ndi cantu un'atru puru, no si scit mai. Acidrinada sa E no dd'alluchist. Giai atentzioni po calincuna spuntonada de automobili. Tui lassa. Sempri or'or 'e muru e giai sa manu a gopai. Una cosa da bratzettu. Is ogus a terra, ca in citadi funt feminas chi currint avatu a is ominis. E candu fueddas, no fetzast a is manus cumenti si fait tui candu parit sciugliendi pillonis. Narat no meda, ma est berus a mi nci portai aintru 'e unu saccu. Lassa stai is sacus ca connosciu trassas candu cantu portas e candu seis crocaus no ti movast meda as intendiu ca gopai portat sa rivortella inveci imoi a ndi ti fai parti su Ma ita ti crei? Cascada is mudandas. Però cantu mi seu spantau. Po mei no ci iast mai pentzau cumenti ci ses pentzendi oi. E ca no fiast andau mai a nisciunu logu, sempri acorredau in domu, seu fintzas e arrosciu. Oi no sciu ita mi fai. Insaras, t'arregordas candu teniast bintiset'annus? E bintiset'annus fait, duas cidas. Ma gei non mi parit prus tui Cicitu Scraffi. E tui, si no seu scueta. Faccia 'e maccu. Faccia 'e concia. Insaras ca insaras. Fiast acostada in Oristanis e deu fia andau a biri sa Sardigna. Gentixedda chi ddu fiat, totus mi castiànt a su cumponidori e deu inveci e deu inveci castiamu a tia. M'arregordu ca teniast unu costumini a sa crabarissa e fiat tropu pintau, fiast bella cumenti unu matzu 'e froris. Prus bella de sa pipia de mari. Gei mi nd'arregordu, insaras sa genti fiat cumplimentosa. E immoi, a beciu, depu, non depu andai a circai sa manu, depu andai a circai sa vida. Adiosu, adiosu. Adiosu, adiosu. Ma nara, e ita tenis? Poita mi castias aici? Comenti ti depu castiai? Narami sa beridadi, tui t'intendis mali. Ma brullendi ses? M'intendu benissimu. Fortzis t'at fatu mali su essi torrau in cosa cun su pentzamentu. M'intendu benissimu, ma ita ses nendi? Ma tui ses pighendi calincuna cosa. Ma brullendi o nendi diaderus ses? Ih, cust'ogu, e ddu tenit pagu trotu. Quindixi annus ca seus coiaus e non ti ndi ses ancora acatada ca tengiu ogu trotu. Aspetta unu momentu, certu che non s'at a torrai a incapitai una cosa diaici bella. Chini est? Bengat a innantis, bengat a innantis. Ehi, bengat, intrit, intrit. E custa sa domu de Franciscu Scraffi. Ehi, e custa sa domu de Franciscu Scraffi. Professora cinesi, ma mi est filòngia. E ti dda seu circhendi fusteti, chi at circau Franciscu Scraffi, no mi zerriant totu Cicettu mi zerriant. Ah, insaras est poi custu. Eu, piciocheddu! Lassai stai sa Vespa! Attenzione, no, infortunadu 'e Utieddu. E ita cumandat fusteti? Bengat a innanti, bengat. Fusteti est Franciscu Scraffi. Si dd'apu giai nau, Ciccitu Scraffi. Ma issa puru Scraffi? No, Scraffi est totu. Bolli nai, issa puru. No, issa est mulleri mia, Filomena Scuetta. Ah, Scuetta. Scuetta, eh. Prexeri, Vinci. Leonardo Vinci. E ses atori nou, anzi poi non c'è nudda de fai, tengia passienzia, passi-mi-nci domani, crasi est un'atra dì. No, si, ca non seu s'esattori, deu seu bidellu, modestia a parti. Bidellu? Ma bidellu innui, innui est bidellu, scusi? In Aristanis, in mezza scola media, ma. Narimi una cosa, in custas scolas mesuanas, professoris puru ddu funt? Ellus, funt totus professoris. Insaras. E citididda tui, lassa fueddai a mei. Insaras, fusteti at a connosci a filla nostra sa professoressa? Pinuccia Scraffi. Ita si nd'est. E ci furiat, apu nau. A boglia chi dda connosci. Deu seu su babbu. E deu seu sa mamma. E prus de un'annu ca dda seus aspetendi. Ah! Prus de un'annu dda seus aspetendi. Ma deu su no po si nai. Chi issa arribat custu merì. Custu merì? Pinuccia? Tra mes'ora at essi innoi. E setza si, setza si, pagu pagu, setza. Preparaus unu tzicheddu 'e cafè. Un'altra cosa chi 'olit anche tra noi come tu podi cumprendi, ci devo dire una cosa, setza si, setza. Rossi, deu a merì no papu e no bufu. Ah, nosu puru eus fatu aici, eh? Est unu bellu, bellu, eh? Mischinu, ita dd'est sutzèdiu a cuss'omu? Eh, si dd'apu perdiu in gherra? Ma fustei sceti nc'est a unu ogu? O Fidellu? No, Fidellu seus in seti. E totus a unu ogu? A unu ogu ci seus sceti deu e unu professori. Totus is atrus si portant cun issus. Mischinu. E po cussu ca filla nostra at mandau a fustei a innoi? Sissi, at mandau a imi e a su propriu tempus emu a bolli visitai sa domu. Santu scit cantu genti nci benit a innoi. Insaras de innui bolit cumentzai. E inguni de custa parti est una dori poita totus bolint intrai a forrogonai e ita ti potzu nai. Eh, beni. Bidi, custa est sa coxina innui est nàscia sa. Ma ita ses narendi! Bollu nai sa coxina de sa domu in cui est nàscia sa. Ah, diaici beni, diaici mellus, eh. Cumenti coxina non c'est mali, eh. Cumenti coxina non c'est mali. Custu est su letu in cui dromiat issa candu fiat piciochedda. No parit beru chi dromessit in cussu letixeddu. E dopu po innoi po non nci fai intrai sa genti in custu aposentu. Ascurti, po su studiu fiat maca, pentzi che candu fiat pitica po dda stitai dd'emus fatu biri unu libru e issa de sa dì no at bofiu prus su lati de sa mama. E po dda fai andai a pei sa propriu cosa, berus? Est scapau fiat. No dd'eus pròtzia prus firmai. S'intelligèntzia de cussa pipia fiat cosa 'e spantu, cumprendiat prus issa ca fiat pitica de nosu ca femus mannus. Pentzit ca candu teniat cinc'annus ddi ponemus unu pistoccu in buca e issa cumprendiat luegus ca fiat po issa e cun unu buconi nci ddu A ses'annus torrada sola de iscola. Una 'orta calincuna ora prima puru, eh. Eh, va bene, mi fait meda prexeri. Ma però deu ia bolli visitai totu sa domu. Issa m'at giau sa crai de sa porta chi giait a foras. Sa crai chi portat a foras. Ma dda teneus nosu puru. Ah, de innui intrat issa candu torrat de sa universidadi. Nosu, podit cumprendi, no dd'eus prus aberta de candu est morta sorga mia, mischina. Tenni duas portas abertas non fait. Est morta de meda. Cincu mesi fait, a sa dì de s'arregordu. Si dd'iaus scritu a Pinuccia, a sa professoressa. Dd'iat scritu. Ma no fiat potzia benni poita teniat de fai e nosu non podiaus aspetai. Pariat dromia, mischina, chi si ndi podessit scidai de unu momentu a s'atru. Eh, nci dd'eus depi interrai prima 'e s'ora. Ca no dda stimàt tanti sa neta. Dda stimànt totus e issa stimàt a totus. Cussa fiat fèmina chi non depiat essi morta, ma po fortuna morint si càstiat a su. Tropu su dolori, tropu. Cussu unu corpu diaici forti non dd'aspetaiaus. Pentzit ca immoi non teneus prus gana de nudda. No papaus, no besseus. E tocat a si rassegnai. No biu s'ora de dda torrai a biri. A chini? A mama tua? Pinuccia, sa professoressa. Pensamu. Beh, ma insaras dda podeus biri custa domu? Si, si, si unu bidellu, de unu podit cumenzai, però prus a prestu manca sa luxi in custu aposentu poita custu mengianu apu intendiu unu tzac tzacau. Oh, depit essi sa de sa bruxada sa valvola, cosa de nudda, gei ci pentzu deu, po bieus si nc'est calincunu traballendi de fai, poita deu mi intendu unu pagu de de rupi, fatzu s'eletricista, de maistru 'e muru, de infermieri, insoma unu pagu de dogna cosa, eh. Poita non nd'at fatu benni is atrus bidellus puru? Ita ci fait? Candu innoi puru ant a ponni una scolla cumenti 'e cussa, intzandus. Ah, immoi apu cumprendiu. Poi cussu chi ant mandau a fustei, po castiai su logu. Ah, apu cumprendiu, custa cosa chi at fatu Pinuccia, e nosu c'abiaus scretius. Beh, ita fait, va beni, si. E immoi andaus a Oh, oh, picciocchi, ancora sa festa! A cumbentu, innoi si depint portai in domu nostra una scola mesu, ant partint totus is bidellus chi funt in Aristanis. Custa est cosa chi at fatu Pinuccia. E ita ti narat deu, abiu? E tenis arrexoni, tenis arrexoni. Eh, dai, dai, ci seu. E so benendi, seu bidellu, so benendi, do. Gesù Cristu, t'arrangràtziu po m'essi fata custa gràtzia. Gopai, gopai, eh, deu seu prontu, eh. Tu scidi una cosa? Ca no fatei prus. E poita? Iu giai carrigau sa rivoltella. No, no, no nci nd'est prus abisongiu, poita Pinuccia arribat custu merì. Ita arribat Pinuccia custu merì? At mandau unu bidellu po s'avisai e po si nai ca issa innoi depit oberri una scolla po contu suu, ne manna ne pitica. E ca ndi portat una sciuma manna de bidellus po dd'agiudai a promovi e a scroculiai. Ma custu est un'avenimentu sentza precedenti! Arratza 'e casifìciu scolàsticu mi narat E totu custu po gràtzia de Gesù Cristu. Po gràtzia de Deus e volontadi de sa natzioni. Ma cuddu cartellu chi iu preparau s'annu passau ddu tenis ancora? Oh, dd'apu postu asuba 'e su fogu. Ita lastima, fiat arrennesciu aici beni, ma già pagu pagu a ndi fai un'atru, eh. Senza su prexeri, gopai, stentisi unu momentu innoi, e torru subitu. Innui depit andai. Non ndi potzu prus, seu prus de un'annu senza 'e frastimai. E cussa bonaria singua at depiu nai Ca no est berus ca Pinuccia at pigau sa làddara e ca tenit bregùngia de torrai a bidda. E immoi ge si dda cantu deu, su diau e chi dd'at fata. Eh, ma lessididda stai, no stait beni, cun su lutu chi portat. Ma gravi invecias su lutu, no aguantu prus, gopai, no aguantu prus. Su mundu furriau in unu momentu a francas in susu. Depit essi stetiu una spètzia de interoclismu terrestri. Beh, ita ndi narat? Va beni, ma s'acqua gei nc'est, si? Oh, mi parit chi s'est tapau su tubu. Ah, non fait nudda, ti ddu stupu deu. Ah, gopai, lastimmu. Beh, va bene. M'at già informadu de totu gomai e stetiu sono rimasto morto e freddo. Bidu ca vostei no sciit chini est cust'omini. E chini est? Est su padrinu de sa professoressa. E custu signori inveci est su bidellu de Pinuccia chi ddu tenit po fai is commissionis. Unu brav'omini berus, eh? Propriu unu brav'omini. Lietissimamente di conoscervi, Amedeo Babbuccia, padrino in pensione della professoressa Scassi. Piacere, Vinci. Est bessiu unu momentu, ma Ah, ita bentu chi no biris. E de su bellu chi si podit sempri sempri andat senza de dda saludai. Toca, setzi si e chistionai. Dd'at a scioberai sa lingua o gopai. Toca, che deu andu a biri una E così ritorna l'uccello al proprio nido, eh! Non c'è niente da fare, il sangue è sangue e un giorno oppure l'altro doveva costituirsi ai genitori, eh! Vuol dire che voi siete bidellu, vero? Bravo! E di che classi? Di tutte le classi. No, bolia nai di che classi di leva. Ah, io sono del 21. Ah, bravo. Siete giovani e farete carriera. Ma a quell'occhio cosa ci avete avuto? Colluttazioni? No, no, l'ho perso in guerra. Ah, fa niente. Anch'io ho perso mia moglie. A proposito di quello, noi bisognerà vedere che cosa ci sarà da fare. Chissà quando sarà finito, eh. Però questo caseificio ci voleva proprio in questo paese di ignoranti. Dicevo mera prexei, ti rendo mera prexei. Bravo, bravo, signor, signor Tadei, mi pare. Vinci. Ah, ecco, Vinci. Leonardo Vinci. Leonardo Vinci. L'ho già sentito. Questo nome mi pare di esserlo già sentito dal mio maresciallo. Ecco, darsi, mi conoscono tutti. Mi parlava sempre col brigadiere. Ma di me? Voi siete uno che sa fare di tutto, vero? Mi arrangio. Ah, ecco, tengo ragione, Deo, parto che... Però mi credevo più anziano. Voi avete fatto una cena con il maresciallo e col brigadiere. Ne ho fatto tante, e chi se lo ricorda? Mi ne hanno decantato le meraviglie di quella cena. Pastelibello sul maresciallo Candelotti. Ebbene, gli arretrati. Gli arretrati, chissà quando ce li daranno. No, voglio nai gli arretrati di compagnia. Ah, bene, bene. Ah, bene, ti dico bene, no, vorrei andare. Moi che mi sei sciogata. Totu sa genti de sa ruga de sta currada dei tzerriu mannus chi apu ghettaus. Schifosa matrachera, ma dd'apu cundia e beni. Però immoi dd'ollu denunciai, poita prima de nci torrai a intrai a domu m'at fueddau mali e mi 'oliat fintzas iscudi cun d'unu matzucu. Balla, calunnia a mano armata. Vostei gopai testimongiu. Prexei, gomai, non mi circhidi, eh. In questi affronti io non c'entro e non ci penso. Signor Martino, adesso vorrei parlare un pochino con loro due. Ah. Tacete pure. Arrivederci, Amedeo Bauccia. Buonasera. Beh, poi chistionaus de is cosas nostras. Setza setza Piga sa cadira Duncas, su gopai ci tenit meda. E cumenti unu de domu. Bravu meda gopai, persona arrespetabilis. Ma e de innui fiat arribendi? No, fiaus prontus po partiri. Tu depis sciri ca nosu dogna cida andaus a agatai sa professoressa. Dogna cida? Casi propriu dogna cida no, però una 'orta a su mesi ddoi andaus. Nada cumenti fatzu a si ddu nai, però custa 'orta seus prus annus senza ddoi andai, poita E poita issa est in iscola assentendi is compitus, fendi a ripetitzioni e no tenit meda tempus po si stentai cun nosu. Infati casi eus detzidiu, tanti po si ddu nai, de nci andai una borta ogna dus annus. Ah, aici est. Beh, immoi no nci nd'at essi prus prus abisongiu, nd'at essi prus prus abisongiu, poita custa domu parit fata aposta po nosus. Po nosu? Ma ndi fait benni is atrus bidellos puru a innoi? Gei ci at essi arratza 'e budrellu. No, no, At a biri chi innoi nci at a intrai pagu genti. Duncas, custus dus aposentus funt riservaus po mei e po Pinuccia. Po po Pinuccia, po sa professoressa 'olit nai, opuru me in custa scola mesulana nc'est calincuna bidella ca si tzerriat Pinuccia. Ma insoma, no dd'eis ancora cumpresu. Pinuccia est pobidda mia. Ma ita est Sa notte est atzarroghende e sa marriendusia. Mi parit ca fosteti est brullendi meda. Ddu sciit ca innoi brulla seu sceti deu. Ah, ma deu non seu brullendi, eh. Non seu brullendi. Ma chi si Pinuccia est in iscola e fosteti. Veramenti seu deu chi seu in iscola. Issa est in domu. E si ddu spiegu subitu. Pinuccia s'annu passau at fatu supplenza, ma po pagu tempus, in sa scola innui seu deu. E a pustis no at insegnau prus. Segumenti iat afitau un'aposentu In s'apartamentu miu seus intraus unu pagu in cunfiantza. M'at domandau unu pagu 'e dinai po pagai calincunu depideddu e fiat una bella piciochedda e mi ndi fadiat lastima. Insoma, si seus connotus mellus E si seus sposaus. Si seis sposaus. E si ddu narat diaici. Nostra Sennora mia, ma cumenti at fatu? E cumenti eus fatu, cumenti faint totus. E intzandus mi ddu nau, ma poita depu pagai s'afitu candu Pinuccia tenit sa quota? Cussu ddi nau deu puru. Intzandus, 'osatrus si podeis sistemai in coxina, e nc'est abastanza. E custus dus aposentus funt po nosus, po mei e po Pinuccia, e in custu aposentu nci pòngiu a fradi miu. Est unu fradi disgratziau, at fatu totu sa guerra 'e s'Africa, poi Fiat stètiu in manicomiu po dus annus. Ma però no dd'ant bòfiu prus, nci dd'ant bogau. Però no fait mali a nisciunus. Fueddat de politica de mengianu a merì, de candu si ndi pesat fintzas a candu si nci crocat. Però est mellus a no ddu molestai. Bosatrus arregollei totu, tassas, butìllias, goteddus, ca no si scit mai. E poi 'osatrus comunque no eis a tenni a cippi poita cussa porta at a aturai serrada e de no no nc'eis a passai. Seus totus indipendentis. Deu cun Pinuccia chi 'oleus bessiri besseus de gudai. Fradi miu, chi 'olit pigai unu pagu 'e aria, bessit de innoi. E nosu de ci besseus de sa ventana. Ma ita rotosu, ma no si bastat a essi bessius corant'annus? A su mancu po andai a cresia. Eh, signora, pregat a domu, nci dd'at a tenni deretu. Certu chi dd'as a tenni. Toca ca ci portaus su letu a coxina, io. Su letu a coxina? Cussu pogu de diau de fradi miu ddu dormit in terra. C'at arrexoni, mischinu. Poi, toca chi preparaus sa stoia, io. Ah, ma chi mi dda nau Pinuccia chi fusteti est un'omini unu pagu strambu. Ma de immoi a innantis at a fai su chi 'ollu deu, cumprendiu as? Seus a serti acordiu? Michelinu, dormit innoi. Ma Michelinu iat essi su macu? Ma cali macu, circhit de tenni unu pagu 'e rispetu po fradi miu. Michelinu no est macu, est malàdiu a conca, eh. Cuidau, est cosa chi passat. Comunque bosatrus circai de fueddai su prus pagu possibili. Arregordaisindi chi in domu mia no bollu segamentu de conca de nisciunu. Cumprendiu eis? Beh, immoi andat su contrariu. Bosatrus moveisindi, eh, chi fra pagu tempus eus a essi innoi. Cicciu, Narami chi no est berus totu custu chi apu intendiu. Cumenti fatzu a ddi nai ca no est berus? Ma tui ses abarrau ingunis, aici! E chi no torramu a s'atra parti, sa propriu cosa fiat istetia. Gopai, gopai, e candu cumintzant is traballus? Ca no nc'est meda cosa de fai, bastat a ponni un'inferriada ingunis e una a s'atra parti. Cumenti at a essi? Una scola cun is inferriadas? Miga una caserma! No, ma eus cumprendiu mali, no est una scola ca depint ponni innoi. E ita? Unu manicomiu! Eh, gopai, feti, sempri brullendi est, senza brullai non si ndi stat. Ma ddu sciri cuss'omini chi est bessiu imoi chini fiat? Su bidellu? Oh si, su pobiddu de Pinuccia! No, su pobiddu. Su pobiddu. Questo è un fulmine al pian terreno. Deu mai crètiu de acabai in bratzus de unu bidellu. In unu logu sceti. Fortzis fortzis nosi dd'iat a sposai. Custu gopai propriu non mi dd'aspettau deu. Ascurta, bisongiat a si ndi sbrigai poita innoi non podeus aturai. Beni, custus dus aposentus funt po po issu, po Pinuccia, po su pobiddu. Custa est po su fradi de issu, su chi m'ant bòfiu mancu a manicomiu, e nosu in coxina, serraus sentz'e letu e sentz'e chistionai. Mancu in cresia, mancu in cresia gopai. E tocheus a aturai inserraus fintzas a candu passat su carretoni de s'aiga po si nci fuliai. Oh gopai. Basta cun is fueddus, toca chi si nd'andaus ca no s'agatus innoi, ejò. Ma cumenti fatzu deu a mi ndi distacai de 'osatrus? Est unu distacamentu tropu malu, no? Oh gopai, nosu t'arringratziaus po totu su chi as fatu po nosu. Gesù Cristu gei si dd'at a torrai in s'atru mundu. E custa chi depeis iscusai, e Custa aici, s'at donau a papai candu tenemus famini, S'at donau a bufai candu tenemus sidi e s'arregodat m'at bestiu puru, mancai chi fessit unu pagu ladixeddu cussu bestiri, ma dd'arrengraziaus de totu nosu. Ma no s'eus a torrai a biri prus. E chini ddu scit custu? Ma custu est unu straziu senza precedenti. Gomai, gopai, Deu si lassu cun su coru in frantumi e con la. Lambrighe alla gola. Arrivederci per sempre, compa. Amedeo Babbucci. Oh, mamma mia, non mi parit berus. Non ci pensis, Filomena. Ascurta. Ita ses circhendi? E seu circhendi su bestiri che dd'emu arregortu candu est mortu. Ma non ti nd'arregordas ca t'est strintu? E mellus, aici arrinti unu pagu ca apu nai nos ant a scuartarai de su prantu candu a essi mortu nosu duus. Cumenti at essi de nosu? Ita eus a fai solu solus? No ci pensis, depeus partiri sa mola chi fiat in domu de mama tua e ci passaus su tempus girendi. Chi no fiasta macu, no ti poniast a brullai, invecis de ti ponni a prangi. Ascurta, immoi no c'est tempus, no c'est tempus de nudda. Arribau funt, toca, ajò, fueus, fueus, prima chi nd'arribit cussu macu Filomena, prima di ca seus sarvus ddoi, no no nci bogat prus nisciunus. Poita sa comedia est acabada immoi e no ant fatu a tempus a si nci bogai, toca, serrai su sipariu. Ciao.